Urin keluar tanpa disadari. Ini kondisi medis yang disebut inkontinensia urin. Kebocoran urin bisa terjadi saat batuk, bersin, atau tertawa, yang disebut inkontinensia stres. Ada juga dorongan ingin pipis yang datang tiba-tiba dan sulit ditahan yang disebut inkontinensia urgensi. Setiap jenis inkontinensia memerlukan penanganan yang berbeda. Pada tahap awal, pengobatan bisa dimulai dari perubahan kebiasaan. Pada kondisi tertentu, dokter dapat memberikan obat atau terapi lanjutan. Jika keluhan berlanjut, konsultasikan kondisi urologi Anda dengan tim dokter urologi kami di Rumah Sakit Columbia Asia Pulau Mas.